Masa dilepas nggak mau? Kaki gajah. Udah sekolah lagi, Pak? Udah? Mulai lincah kan? Dekne kok lemes njaluk gendong-gendonge lho. Paling ngerti ya. Nyantik paling ngerti. Iki kan setelah kita ajari ngomong-ngomong ke lho. Pijit itu enggak apa-apa, biar sehat ya. Tuh, sembuh kan sudah kan? Tuh, pinterin temen ini ya, Mas. Simbah enak bukunya? Iya, wis kuwi sampai marah kok. Iki nek mau telateni kowe kok piye yo? Langsung bae rencana. Ora maksude telaten kok kuwi yo. Jadi nyade yo. Cakep lagi. Tuh, enak kan nih. Sampai depan ya sakitnya. Oyo iki. Mas, enggak apa-apa. Enggak. Enak ya? Biar enak badannya ya. Biar enak, enggak mutah. Lagi, enggak mutah. Enggak ke dokter nanti ya, sayang ya. Kalau kakak begitu, kakak dipijat Simbah kan malah enggak ke dokter. Nah, dikit sakit dikit. Bentar sedikit. Biar enggak Dibuka-buka biar sesak. Ada kan enggak bukan ini. Katanya buka. Iya. Oh iya bentar ya. Bentar ya nak ya. Udah dikit. Iya. Udah. Udah. Ini sakit sayang. Biar itu biar kena, iya, kena. Tangannya Iya. pegang. Oh iya. Ini biar kena. Kita bantu sayang. Iya sakit. Iya. Yes. Sudah. Biar enggak bilang. Udah cukup. Hah? Selesai. Saya ramah sini. Belakangnya. Oh iya. Biar enggak bilang. Udah. Iya. Sedikit lagi. Enggak apa-apa, sedikit lagi nih. Ini biar enggak pusing. Ya sudah. Selesai.